Makkotiha, icidimi kuncina kehidupannya, Pak. Tapakanjaki penghargaan lokko indo ambo'ta. Pakanjaki penghargaan lokko indo ambo yang menyerahkan anaknya kepada kita, itu mertua. Pakanjakiwi akhlakta lokko guru-gurutta. Insya Allah mabbarakka tutungetta. Itu saja. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله, wabil khusus yang kami muliakan, para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, para imam yang sempat hadir, terkhusus pula kepada Bapak Camat, Bapak Babinsa, Babinkamtibmas, dan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama. Bahkan dulu, alhamdulillah. Wabil khusus kepada panitia pelaksana, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala apoleangetta ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Napalampiri sungatta nennia engkai napaleppi-leppi amala madecetta. Peringatan Maulid yang kita hadiri pada malam hari ini mudah-mudahan kelak bisa menjadi jalan untuk meraih syafaat di yaumil akhir. Insyaallah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jadi, sitongenna tennianna uleng maulu. Ini sudah masuk Jumadil Ula. Tapi peringatan Maulid, kalau di seluruh dunia yang paling lama mammaulu itu Afrika Selatan, 6 bulan. 6 uleng mammaulu. Dan peserta Maulid yang paling banyak itu di Afrika Selatan. Tapi napaturu barakkae Puang Allah Ta'ala. Jadi, idi tau Pinrangnge tennia to pamaulu paccappureng. Saba engka mo pamaulu ku bulan Januari. Sisambung meraja. Jadi, iyana tanra pappoji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nassabari natoppakengka siddi acara, yakni peringatan hari kelahiran Nabi. Jadi, siseng upakkoling, peringatan hari kelahiran Nabi. Iya ko esso ajajiangenna iperingati berarti esso Sining. Iya ko uleng ajajiangenna Nabitta iperingati berarti bulan Rabiul Awal. Makkiro. Tapi iya ko tahunna makkedai tauwe tahun gajah. Tapi upasengi, iyaro Nabitta nasukkuruki esso ajajiangenna dengan puasa. Jadi iyatu Nabitta ko sukkuru'i mappuasa. Nabi Musa ipaleppe wettunna ilellung okko Firaun, ipassalama, napuasangi Nabitta. Itulah sehingga puasa pada hari Asyura. Esso ajajiangenna Nabitta sukkuru'i. Nabi dilahirkan hari Senin, makanya Nabitta napuasangi esso Sining. Jadi iyatu Nabitta ko sukkuru'i mappuasa. Iya ko umma'na ko sukurangi manre. De to nasalah. De nasalah. Aja to tersinggung. Magai memang ibadah yang paling gampang, tapi mettai lolongeng appalanna, yang penting hallala adalah salah satunya memberi makan. Apa iya ko mappuasami pribadimi. Tapi iya ko to mappanre, maega appalanna. Apa iya ko ipanrei tauwe, 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu okko wettanna tau ipanrewe. Setiap dia sholat, malaikat mendoakan kita. Iyanatu ampai tomatoatta riolo, para ulama-ulama dulu mengajarkan, aja naliweng 40 essona mappanre siko, supaya pattolak bala. Dena musilladda millau doang, apa malaeka'e na millau doangekko. Coba. Titani gare. Ko melo inno galungnge tauwe biasa, aga napigau? Mappammulai manre. Iya matu ko meloi mattaneng, manre toi. Mabbaca doassi. Tamakkiro, meloi mampo i binena, engka siaseng mappallisa, manre toi. Apa mappabbaca si, yolli sipui mabbacai. Itana si matu, yolli sipui mabbacai. Melo matasa asena, engka siaseng mabbette. Manre sebaru, mabbaca si. Melo inno galungnge, mabbaca si. Siaga tana ero, de nadapi 40 essona. Itu sebenarnya adalah doa. Tania iyaro bacae pokok, iyamiro anrewe. Nasaba iya ko manrei Pu Imang, nanrei ulama, tokoh masyarakat, nanreta mabbarakkai. Malaeka'e millau doangengngi, iyanatu ampai sadaka subuh itu bagus, nasaba magai dua kelompok malaeka millau doangengngi, malaikat penjaga malam engka mopi, malaikat penjaga siang sudah turun di waktu subuh. Makanya passidekka di waktu subuh itu didoakan oleh dua kelompok malaikat. Makkiro. Jaji, iyako massidekkaki ko loroi, appalanna pada-pada mui ko subui. Tapi dena pada eganna malaeka millau doangengngi. Engka to tu tau naseng, "Ya walai gampanna, Ustaz. Cica massumbang siuleng. Tapi ta 500 sebbu daripada 2.000 si subuh-subuh." Makanja sa, tapi rogiki. Tongengi mega, tapi rogiki. Kenri monro roginna? Akkacicammi nillau doangeng malaeka. Ka iyatu malaeka'e makhluk terhormat. Massidekkapi, nappa nillau doangengngi. Iyako de, istirahat i. Makanya ko cicammi siuleng massumbangi, iyana purani nillau doangeng cicang, mammekkoni malaeka'e. Makkiro. Makanya yang paling bagus amal adalah yang istiqomah. Wa in qalla, kata Nabi, namo cedde'mi. Namo 2.000 mi yang penting manennungeng daripada 1 juta ini kurang malangi. Tapi engka pa maladde, de nengka nassumbang. De cau egai protesna. Itu agamata makkoro. Sebenarnya bukan mengakali agama, tapi mencari mana yang terbaik. Ka makkiro. Yolli i tauwe mabbaca. Issengngi mabbaca, millau doang. Aga nillau doangengngi? Salama. Ka dua paddoangeng. Baca doa salama, baca doa wariala. Iyako baca doa salama, itanaiwi aga nacinnai punnana bola. Iya ko baca doa wariala, yakkutanangi niga senna ambo'na, iyaro matewe. Nah, ini penting. Kenapa? Mendoakan orang yang meninggal itu sunnah. Bahkan Nabitta ko makkatobbai napatama maneng, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat." Sininna tuoe sibawa matewe. Ah, makanya tillau doangengngi to mateta. Orang tua yang meninggal, doakan. Cuma idi makuttuki millau doang, yolli Pu Imang millau doangengngi. Tapi iya ko de nasempa Pu Imang, maderri tau de nasempajang yolli. Masalah to iya tu. Ini penting saya luruskan dulu. Ah, iyanatu ampai amalan-amalan di masyarakat iya engkae pura nataneng tau panritae, nappagguruangeng lokko tau matoatta, sebenarnya tidak semuanya keliru. Cuma ada yang salah karena lain yang meneruskan. Tania tau panrita patterui. Kega, contona, mappatuo dupa, sunnah. Menyalakan dupa itu sunnah. Iya ko motoki massempajang penni, appatuo dupaki. Magai, rumpunna dupa yang harum itu yang disukai oleh malaikat. Napoji malaikat anu maserrue. Ah, malaikat akan datang mendoakan kita. Makkuiro, tapi sanro malai aga napau, rumpunna dupae palettui. Salah-salah. Sehingga nasa iyana de natuo dupae, de naddarumpu, de nalettu. Iyana dumpuna tuli napakkoni, nasa iyana palettu ye. Tau pusana iya tu. Pak nasengi rumpunna palettu, itania. Ita gare, sokko patanrupa. Biasa awalna de nasalah, tapi nalai sanroe salah-salang. Magai, iya biasa nalami pelajaran, eppa laipallibu tomi, nappa natari tello yase'na. Cella, ridi, pute, sibawa bolong. Iyaro cellae simbol api, iyaro ridi simbol anging, iyaro wae pute, tanae bolong. Magai, watakkalewe eppa unsurna, poliokko apie, poliokko tanae, poliokko angingnge, sibawa poliokko wae. Makkeda iya patanrupae watakkale tu. Naiya eppaewe sipa'na tettong, roko, suju, sibawa tudang. Iyanatu nakkeda sempajang. Napahang ya? Tapi sanroe malai napabbentuk turuai. Nasorono saloe, salah-salanni. Ita gare. Jadi iya ko tania tau panrita patterui bahaya. Nasaba namodelei. De to naga ko penra makkoro di. Pak, iya tu ko macawe pole ko tasi'e maega. Tapappisaui iyaro. Makkeda malasa kaji ustaz to de upappisaui, malasa memangi, nasianggotaki. Apa iya tu jingnge massinga wettu-wettu ko nadapi wettu nayaleng. Aja na najippa, anak-anak biccu na bawang. Depa najalang mana pikiranna. Lo bolata talengi di 5000. Engka siko baje taleng si di 5000. Engka si bajanna taleng di 5000. Tellungngesso mi taleng di, iya ko engka de taleng di, makareppa iya tu. Agi-agi napigau, iya toko pura tale tappa madde, makko matitu jingnge. Setiap waktu kita kasih, pasti massinga ko nadapi wettunna. Karena dia punya hak membuat kita sakit, nasaba sianggotaki. Kega yaseng, pada ko mappasangi TV kabel. Iya ko engka iya tu booster e maddekke ko bolata, massinga tu pa TV kabel e, tapaccuranni gare tana de nalo massinga. Tamakitu, makko matitu jingnge. Iya ko sianggotaki, tau-taungi nasinga. Makanya tapappisauni mancaji anggota. Makkeda pekko carana, idi sorongi. Pak, iya tu passoro-sorongi macca. Ko sanro sorongi naseng tehe. Illau siko tau peameng. Paringerrami ko nallupaiwi, ah, malasa, serru matanna anakna, nasai malasa si, nadapi memang si wettunna, pura nale paja, nasaba setan memang millasaiwi. Makkeda pekko carana, Ustaz? Magampang, aja na tau e tasuro. Idi makkibuai, nappa idi lo sorongi, aja na tolli tau. Tasorongi, tabawa anakta, makkeda engkae, paccappureng itu de nawale ko monri, paccappureng di tawamu. Selesai ini. Masa gina singa? Apa pajani mancaji anggota? Itu gaga ko makkoro di massoro-soro? Maega? Maega, na mega laporan. Hati-hati ki, Bu, nasaba namotu sempajangnge nasolangi to. Yasengnge keyakinan memang ada, makkeda engka wedding lasai tauwe, nasaba memang diberi izin oleh Allah. Tapi iyako makanjai tawakkalna tauwe, makanjai abbuang sewwana na makanja carana millau doang lao ri Puang Allah Ta'ala, weddissa terbebas. Tapi iyako de, namui baca ya kursi koi baca bawang. Kere. Apa engka tu setang, Pak, napala ayat kursi. Engka tau tama-tamangi bacang ayat kursi, yole lettu ayat kursi na tau tama-tamangi na ya tau maruqyah. Magai, nanapala. Ah, makanya perbaiki. Age, mappammulai keyakinan. Dega wedding papole guna tolla sukkara ri lainna Puang Allah Ta'ala. Makkeda maje pe nengka yakini, Pak Ustaz, de namarigaga engka yakini makkeda bisa memberi manfaat, tapi polokkui Puang Allah Ta'ala, cuma keistimewaan. Yako makkedaki, boh, ya nengka tu yakini papole manfaat salai Puang Allah Ta'ala musyrik, berarti namo HP musyrik to tu. Pa engka gunana HP? ATM musyrik juga. Nah, makanya keyakinan tetap kepada Allah, maciccing. Mega to maciccing tu, Pak. Kepake peroso. Engka pake ako. Iya tu ciccingnge de namarigai pake karena Nabi pakai cincin, tapi kedudukannya hanya sebagai hiasan. Aja muyakini makkeda iya ko pake ciccikku, de mapeddi ko buangnga, de metto mapeddi ko buang ko tappa ko. Ini penting. Jadi usahakan keyakinatta. Nasaba iyanatu tujuanna Nabitta yutusu untuk memurnikan akidah. Pakanjaki. Apa tellu tu kajian Islam, kajian iman, kajian ihsan. Ko kajian Islam fikih, kajian iman tauhid, kajian ihsan tasawuf. Kadang penceramah membahas salah satunya, kadang fikih mi bai bahas, kadang tauhid bai bahas, kadang akhlak atau tasawuf saja dibahas. Padahal tiga-tiganya penting. Cuma demi nawedding dipasigaru-garu. Ya ko kajian tauhid, kajian akhlak, ipano ko kajian tauhid. Iyanatu namega mappaharang, kega. Hormat kepada bendera merah putih, musyrik. Karena menyembah. Padahal hormat itu takzim. Itu kajian adab, bukan kajian tauhid. Sungkeman kepada orang tua, mappabbottingi na majjama siba indo'na bottingnge, ambo'na nabaui limanna. Ruku kemudian mencium tangannya. Makkeda musyrik, narekko kajian tauhid. Padahal itu kajian adab, takzim anak ke orang tua. Jadi nawedding dipasigaru-garu. Kita paham ya? Jadi liangi akhlak, liangi akidah. Iyako akhlak bicara adab. Iyako akidah tauhid. Jadi de tu naiya manenna roko'e massompa. De. Ada karena penghargaan ke orang tua, takzim asenna. Itu dibolehkan. Hormat kepada bendera. Tania bendera ne hormati, tapi ulama yang memperjuangkan darahnya dan nyawanya demi merebut kemerdekaan. Itu yang kita hormati. Deni sembah, tapi hormati sebagai takzim kepada para ulama. Makkiro, tapi mega manggai haram karena dianggap tauhid. Nah, itu bahayanya. Pada mammauli e, Pak, mega ni mega salah-salah pahami makke. Maneng ke batallo kai patama utti. Kan makkiro. Padahal itu tomatoatta riolo madodo sikolana tapi matanre pahanna. Dega matanre sikolana tapi makanja pahanna. Ya kongka napau tembus, pada nengka na belle. Cedde ni belle na kongka. Yopo anak monri matanre sikolana madodo pahanna, magala topi mabbelle. Engka sininna napaue salah-salah maneng. Iya. Dari makkeda me lempa, padahal de nalempa. Sisana mammakko lempai. Alam itu tidak bisa diprediksi. Gempa makkedami gesekan lempengan, perpindahan lempengan aja, nallupai Puang Allah Ta'ala. Na de nagampa ko Puang Allah Ta'ala makkeda aja. Iya ko adele pamimpingnge pada makanja, wettunna Khalifah Umar gempai, natuddu tanae, nacairi naseng, aga pi pakedoko, nawale mohamu, mammekko. Tunduk tanah. Magai adele tau mapparenta. Makanya cidi ba kuncinna, Pak. Ya ko meki maccori Nabitta, jamana mega ladde. Iyaro bawang aja tasussai padatta rupa tau, iyanaro bawang tapake. Iko pakkampi bembe aja musussai paddare. Iya. Iya. Aja tasussai, tasakirangi bembeta. Makkiro. Tapi engka metto je tu ujian hidup. Laiuji tauwe, manu'na bali bola menre okko addengnge, maderri tu jambang nappa madde. Ujian itu. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko jambangi manu'na bali bolamu ko addemmu, aja mubissai addemmu. Aja mubissai te manu'e, addemmu banna mubissai. Masa gurutta Kali Sidenreng ro. Tabe. Tabe. Iya, dena tu macai, iyami ko tai manu'e mubissai tu manoko ko kakada manu'na bali bola jambang. Iya ko addemmu mubissai, insya Allah de macai. Nah, makkiro. Iya ko jambangi manu'na bali bola ko addengnge, addemmu na mubissai. Iya. Mapaccini te manu'e to? Iya. Tapahani? Iya. Na engka memang toje tu amala matanre, kega ihsan. Kiasa ihsan, mappedeceng. Iya ko mabessai tauwe na to mabessa, dena mappedeceng asenna, mappasiwala deceng. Tapi iya ko masekke itae na to mabessa, iyana tiaseng mappedeceng. Makanya makkeda Nabitta, melo go tama suruga, masagena lalengnge mola tama. De muanteri tama suruga, namo meko lari, pada ko loko pasae na de napasa. Bisa lo mappasa, de naso pasa. Namo meki lari, tellu mo nasa Nabitta. Wala i deceng tau mappejae lokko riko. Iyaronna ko engka tau masekke, abessako. Ko engka tau paujaki, tau paudecengi. Ko engka tau millau doangengngi majati, lau doangengngi salama. Yang kedua, oto ko makkasiwi ri wettu mammana-mana tinrona te sempajang tahajud na massu. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodangi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppa. Insya Allah salamaki. De tantri tama suruga. To, bali bolata maccicil motoro idi paleppai, insya Allah. Iya. Tulle ka mola? De. Iyampai anteriki tama. Pak, maka Nabitta tidak antri masuk surga. Pak, 1000 tau dalle ko engka ciddi mulle jamai. Iyami ko engka tau masekke, nasa de to siakkaperreng barenna cau. Siselle motu aje la yolo. Itu to, aregi makkeda engka motu matu nengka lao pakacinna tokko. Aduh, itu ndak boleh. Agama itu mengajarkan akkibuako deceng, aja mappasiwala deceng. Mega tu tau mappasiwala deceng mi, mabbage werre, mabbage tarigu, mabbage golla, mabbage lipa, pa metoddo. De to gaga ko penra, de gaga, de gaga. De gaga. Hah? De na marigaga tala moi. De na marigaga. Ya kemakkeda massogo, Pak Ustaz, na de to na madosa tau isogo e. De to na madosa aga tau massogo. Ya ko massogo ite ni sogo, tau massogo siba tau isogo, de na madosa, Pak. De ga haddese na makkeda madosa. Makkedami Nabitta, "Ar-rasi wal murtasi finnar." Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De na madosa de. Tapi memang okko agamae, Pak, engka aga-aga makkeda tau panrita, iya ko meko ipau kanja, iya ko meko mancaji tau kanja okko masyarakat, ciddi bawang, tania sempajang, aga pale, abessako. Iya mettomiro, iya nama bessa mota tau kanjai, namo tau jasi, Pak. Bettuanganna namo maga jana ampena, ina iya nama bessa te nakakanja pa iyanu keramage maka bessa. Makotiha, maka itu panrita iyana tu ampai mabessa itu, magala mabbere, magala massidakka, ina dena paja narampe tau iya tu, namo mania tau kalasi. Iya, tuli iyana tu ningerang, makanya ko engka anggota dewan iya minuba ko mesi todo, ina tuli makkeda to tu te tau kanja, apa okkiro passidakka nassabari. Makkotiha, de nulle taddengi iya tu. Jadi ko meki angga tau kanja agala ni mabbere, kita ni gare ko caki sisala bali bolata na magampang. Iya nengka tanasu tabawangi, de tasisala. De tasisala. Iyana itu tasisala ko tuli maserru i baunna nasu-nasu na de nengka tabbereng. Gaga pa makoko aje mawata pa iya biasa te mabessa pa masola ko monroi. Melli bale tattellu langsung nanasu, nabagianni bali bolana, apa mawari ko monroi. Iya makkokko nengka la mari tau sekke gulukas. Iyanatu gulukas la mari tau keddi. Monro balena ilalang macella matanna, ke bali bolana manre picok ladang. Iya matanrattu datunna tau sekke, nengka tau dua gulukasna datunna tau sekke iya. Itu gaga ko penra. Iyampai mega lasa, nasaba makurang paddoangeng malaeka ni. Iyatu ampai maka tau panrita, iyapa nabbarakka anrewe ko pura massidekkang. Apa iyatu anrewe yassidekkangngi na malunra iha nanre tauwe. Nasu bale ni gare tatari makanja nasunna nappa tanre kongka nasu bale na bagiangngi te namo mabolo durona na malunrai pabberena tauwe. Maderri kitu makkeda maji na maka lunra ko na, namo idi ko talengi te tu malunra to, nasaba purani nillau doangeng malaeka. Iyanatu namakurang lasa, makanya engka tau nakenna penyakit gula. Ciddi to tanre tu lasa tau sekke iya tu. Sesa de to nakko maneng de to. Kamma apa tau penyakit gula macere-macai. Tapi engka haddesana Nabitta, "Da'u mardakum bis sadaqah." Buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iya ko laloi celengangnge aja tabbeabbangi dita ko celengangnge. Paleppangi, nappaki millau doang. Eh, Puang, barakka'na passidekkaku e, engka je lasa kennaka e, tapancajiwi pabbura. Nappa tapatama, aja takkeda appalanna, barakka'na. Aja tabbeabbangi ko celengangnge, nappa tasorong. Patamai nappa tillau, pada ko loki ko Pak Bupati soro bawang, aga je millau, aga millau, degaga. Tabahani. Illauki, paleppangi celengangnge, nappaki millau doang. Ah, iya ko tau taleng, takko celenga de nabbicara. Iya ko tau tapodangi kada tillau doangengnga, mappangempang roe, magi je natuli mate dongi. Idi na millau doangengnga, beji tarima doatta. Apa pitu tau kasiasi millau doang, nakala 40 tau panrita. Makkitu. Itu suroi, iya nengka pappangempang makeddi ai, pammateattu doanna. Pa makurang millau doangengngi. Ha? Tapahangi? Talengi tauwe, apalagi ko de nipassu sakkana, mappani. Tapassui 2,5, cedde mi jena, 2,5%. Cedde ladde. Iyami ko meki mahitu pane pada sewe, lima tukkenne. Iya tapane sipassusi 5%, iya napane sipassusi lima. Ya, Pak, maderri tu ko nadapi sitaung nappai passu, nalani la sekke. Bettuangenna matuli maddeke ni, bo, ega paga. Ah. Makku memang titu, Pak. Iya tu ibellisi, de memang toko melo massidakka te tappangka pole. Mega iya mite datunna setangnge. Iya ko meki mite datunna setangnge magampang. Ala bawani di 500 sebbu tassillakeng ko korangnge. Nappaki makkeda meka massumbangeng ko Jumae. Iya nameki matinro iya tongkani tu mabbici, mega ladde iyaro. Kurangi, ketua anakmu massikola aga menakka majareng. Aga mi molliang kopi ko lakessi mutu mesa cappu de ga molliang. Namoje tu cedde ni ko mannennungeng moi, ai naleggani 200 nasa tellu na pale. Sennang ka pabbalu basso lalo nasa wae kanja pa iyaro. Maka wangi ya banna ro di mulo muala jolo na tassele to. Setangnge sia tu. Mesi matinro ko wenni situ, engka situ. Tuli mabbici, de napaja. Tibawani ako mo kura-kura, kurang 100 meni sebbu natillo masigi. Tamani nasemeni assumbangeng, sisenna lalo celengengnge matinroi. Sapu-sapu si setang ko setang ya tinro na tinro. Matinro de naseddingi celengengnge lalo. Sisenna nasai matu pi massu pi makkeda setangnge mabbici, salah niat no tu. Madosa no, Pak, lima pura memo abbere na 100 mani, ujung mate ama pi, de nasumbang. Datunna na setangnge iya tu. Nah, iyatu ampai nengka halangi massidakka datunna setangnge, namo baineta. Nakkeda baineta aja namo assumba jolo, paddatu setang na iyatu. Tapi de to gaga ko di. Iya, assidakkaki, malomo tu dalle na teko massidakkai. Apa iyatu pintunna dalle mega-ega mematto. Engka ko passidakkai, engka ko paddoangengnge, engka ko baca Korangnge, engka ko sempajangnge, engka ko silaturahmi, mega metto. Engka to okko mabbainewe, pangka sahaba'na Nabitta pole Yaman, ciddi bainena, ciddi ana'na maddareke. We, marejji kasi dalle ko makkeda Nabitta, baineo. Suroi mabbaine. Sisenna pura mabbaine, ina makkomui ha? Naseng makkomui ji ya Rasul, makkeda Nabitta, baine po. Mabbaine si, we, genna mani tellu bainena nappa madeceng. Jadi iya nengka tau de namemba deceng pakkalinona, suroi mabbaine. Magai? Nasaba pintu dalle. Yakko melomui palabai. Makkeda maega mo pintu naleangnge ustaz. Inaro pe pintu naleangnge passidekka. Iyatu ana'e makkoto, pede megai ana'na te, pede masempoi dalle'na, apa okko midi napalalo Puangnge, engka tu tau mappassikola ko Juppandang ana'na napassikola. Ina iya wettunna massikola ana'na, engka to jaji-jaji jama-jamanna mabbalu beppami, nengka nasororeng. Sisenna temma ana'na paja toni. Apa okko memang midi napalalo Puang Allah Ta'ala. Jajina to ampai akkibuamoki ana, aja mo tamaseleng. Aja na itu bicarana dottoro e, tangkalinga dua anak cukup. Aga nako ciddi kimpe, ciddi kiru, aga matarennuang. Gaga. Kibuai mega ko melomui jaji. Kenapa panrengeng ustaz, engka tu anak manu e, tak 20 anakna no cica manre maneng mo nappa menre. Itu. Itu gere he. Masiappi nano depa namapettang nenre maccekkengngi, tak 20 anakna makkare-kare manre maneng mo. Iya idi tacciddi mi jaji 3 taung na tuli maka dareku. Makurang tawakkal memang mi. Edo? Iya, adaraki, loki matasi. Itu patasi e, Pak, macca. Macca tu patasi e. Maga, iya ko nissengngi hakeka'na yasengnge mammeng, magala tu massidekka. To? Biasa ki mita pamme to? Pamme maneng okko e. Iya. Itu ko mammeng ite natari alati menna. Iyaro alati untuk balewe atau untuk pammeng? Ha? Iya ko balewe aja tatarimeng, alati na batappeang. Ha? Iyaro alatie untuk pammengnge atau untuk balewe? Untuk pammengnge. Pak, iya ko makkeda untuk balewe, Ustaz, aja na tatarimeng pale, alati bana tappe, Pak, memi mappanre bale. Mata tarimeng, pancing, nasaba meloki ko nanre nappa yala. Jadi iya tu passidakkai ko yalengi tau kasiasie, tania tu alena yaleng, idi mi pancingi supaya weddingi mega rewa. Tapahani? Makkuamiro. Taparaja-rajaiwi, iyatu ampe wettunna mancaji presiden Gus Dur, tappa naruba gambara'na dui, gambara di 1000, Pattimura. De nabbaju-aju mabbangkung. Di 100.000, Soekarno, massongko majasa. Kede ko meko lao masigi massempajang, bawa toko di massongko. Di 100.000. Yako loko galungnge, di 1000 namubawa. Yo pui di sibalikangi. Degere. Iyana tu ampai di 100 e pura mappangewa siba di 1000 e. We, pura na manoko-noko sisa di 1000 e nataro. Makkeda di 100 e, kinro pole di 1000. Nasibamoki jaji ko paberre mana kata pataddekko. Allah, naburu maneng itu lilemu. Ita mani naseng idi tuli malengngi mopi e. Makkeda di 100, usappa ko di 1000 ko kantona Pak Camat di uruntukko. Usappa ko, ko Pak Ustaz de to ko gaga. Sappa ko, ko pejabat kenro ko pole. Makkeda di 1000 de menga gaga, siko to ko mappabalu onyi itu ya monro. Pai maridi maneng aleleku. Nasa wallah, nangka je to lele muburu-buru maneng ni menteri di tuli makanja je onrotte. Makkeda di 1000 e, tapi engka to onro di 100 de nengka uruntukko. Nasa kenro, nasa ko celenganna masigi. Makkeda di 100 e, wade metoka gaga ko to engka mokka. Iyami ku ya igattang sorong ate matama. Nasangi salah jeppu. Iya. Jadi usahakan ya, pegaiwi passidakkata, na iya tu passidakkae, namotu wija-wijana padecengi to. Tennia idi bawang. Pahangi. Iya tu pattola bala e, makkomi tu Pak Bu. Iya tu ampai ke biasa tola bala to, iya na Juma. Bawa kaluku tuo lo masigi e. Di 5000. Apa di 5000 e biasa mega angkana. Iya makkokkoe siagami. Naccorini de nagatti kaluku di 5000 muni mawa puting beliung. Laso anging mai palesse na 5000 de nalesse. Mabbua tengngami. Pelajari kehidupan kita, Pak. De namabela pole ko tu. Iya ko makanjai pakkasiwiatta na makanja paddoangetta, makanja tawakkalta, masagi napakenna iya bala Puang Allah Ta'ala. Iya engka tu agaga napaturu Puang Allah Ta'ala, melomi ko macaweki. Makkeda musibah, Pak Ustaz, tania musibah. Idi metto de tasukkuru. Kega yaseng, wettunna makanja lakkainna, santai tuli siba lakkainna makanre kasih sayangna lakkainna, de nasempajang. De nengka noto mattahajju. Toli manontong mi bapak kelo tuli rate-rate mattito. Iya. Sisenna maccanri lakkainna nappai moto mattahajju. Malo bilang-bilang, "Subhanallah, subhanallah." Pai. Iya. Apa poda memang ibu, tapakanjaki mate tajagai lakkaita makkokkoe. Pak, iya tu oroane makkokkoe masoli. Tania makkunrai makkokkoe masoli aroane we. Apa 1 banding 7. Ciddi aroane pitu makkunrai, ditabandi aroane. Ko misunna masigi monro, mita makkunrai kan. Iya. Tuli peppeng, tellu taungngi matu, ko mammaulu te gangka 5 taung, ko mani sunna aroane we. Tuli maju. Tajagai lakkaita. Pak, iya tu biasa, Pak, sandala mi nino tau, ulaweng nino tau, sapi nino tau, bembe nino tau. Makkokkoe namo lakkai nino tau. Iya, mega pangalakkai. Iya, Pak, mega ni tau de katawana. Iya, ku iya tu anak dara de tu masela, iya tu janda bahaya. De to gaga koe. Iya tu janda bahaya. Iya. Mattama kamarae, natutu tangae, nappa mabbaju ponco, massalara ponco, nappa mappatuo lampu, nappa nala HP-na, nappa tuoi, nappa marraka, mattitto. Aga nasa, aku pingin dinanya. Awe. Kello-kello pada ulla. Ini yang jadi masalah. Kena mega micawa, mega nakenna. Ini bahaya, Pak. Tantangan ini. Iya, makkokkoe mappatasela-sela metto, matana memettoni lino. Iyaro metode na makanja pakkasiwiangnge, Pak, ai. Hanya sukkuruki di narekko makanja mopi bere jamaah. Makanja engka mopa nana biccu tuli mangaji. Insya Allah. Barakka itu. Makanya saya wasiatkan, makkadaka onna, aja bata susai padatta rupa tau salamani. Iyana riaseng rahmatan lil alamin. Yasengnge rahmatan lil alamin, sitongenna lokko sininna alangnge. Tapakanjaki, aja tasussai padatta rupa tau, Pu Imang, aja tasussai jamaata. Magai, tau matoa mancaji makmu, baca calettu. Tenreni uttuna makkoe tuli lago mopi, aqimis salata lil awe. Iya, aja tasussai. Na makkeda Nabitta ko mancaji, makko paponco-poncoki bacamu, de nakkeda Nabitta palessi sempajammu, makkedani paponco-poncoki. Aja na malampe ladda, ko tau matoana kasi tenre-tenreni. Iya, Pak, maloloe taddeng manengngi. Hehe. Tapi idi makmungnge aja to tasussai Pu Imang. Nappai tellu ayat nabaca imangnge tuli makkedani, "Aham, aham." Bettuanganna roko no. Iya. Maju imangnge naseng kasi ati mawadduhae. Engka memang totu imang, Pak, napoji tu sura, iya nalena mabbaca tappa wadduha. Engka totu nasa, oh, imang inna a'taina. Imang wassamsi. De namarigaga, engka sahaba'na Nabitta nakka mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang, tuli qul huwallahu nabaca. Mapparotes makmungnge, aga napodangi, naseng ko de to mucce, ko mucecce je mau maccio. Coba kare. Na iya nasengi suro. Oke. Idi Pu Imang tabacani ongkota. De namarigaga. Apa iya tu ko ongkoi ibaca manyameng, tinggal ipattuju mani. Iya. Aja natale ro sura malampewe lesse matu de pattuju, pa de mampalai. Tuli monro ni takkajanna. Aga meta pigau. Makkiro jaji mudahkan saja. Pa mega toje tu makmu macigau. Nasai sura pendek. Iko nape maju nairita. Aga tosi bisa mubaca. Iya. Iya. Tapi makko mati tu Pak ko masigi urusu de nangka malempu sisa. Pak onronna metto setang itu. Ya metto masigi itu. Panami itu pengurus masigi e. Engka goncing Inggris, engka goncing pokka, engka goncing pas, engka to goncing polo, engka kega gasa goncing Inggris, engka tu panitia Pak goncing Inggris, alena mappatuo kipas, alena to mappatuo lampu, alena to massering, alena to mappajala dinamo, alena to mappatuo radio, alena to mappasalawa, alena to bang, alena to kama, alena to memang cajima. Obe. Engka tu goncing Inggris iya tu, pokokna najama maneng. Dega mena bereng, engka to tu goncing pas, cidi mena jama, apa tu kipas bawang, iya nappa tu radio, kosle radio. Dega ni sana jama leangnge. Engka to goncing pokka, dega najama. Iya miko rapa itai nangka. Engka he. Jadi metto tu ga tau suku, Pak, makko memang tiko agama yurusu sabara pa tauwe. Engka to ko tu masigi magala mapparotes dega sumbanganna. Iya ko rapa ite makai gasaranna, sisenna kerja bakti te teddeng. Engka to tu tau deni yolli lo kerja bakti nengka, tapi iya nassempajang te teddeng. Mako tu madupa-dupa memang, iyana rumah na Nabitta ro. Jadi sabbara memang patai moloi. Iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Muaseng je ko mega masigi ko tu kampong makanja teppa'na teh. Madodo mi atu ko teppa'na teh ko mega masigi, apa deni tu nulle malaleng lo mabbere jama pai bangun masigi. Makkoa, mega di masigi makko ko apa sianre tappin. Pabbere jama'na mani teddeng. Iya. Tapi de maroa mo masigi ko di? Maroa. Maroa isaliweng. Siasap. Nggih, nengka mo 40 tau, Pak, illau doangngi doa bersama. 40 orang berdoa itu salah satunya ada wali Allah. Yaitu ampai ko massempajang to mate te nillau Nabitta 40 jamaah. Sempajang Juma makkeda Imam Syafi'i, iya panessa sempajang Juma e ko 40 jamaah mukim. Iya, kecuali de metto nagenna 40 tau okko tu de namarigaga. Magai nasaba 40 umatnya Rasulullah berkumpul, pasti engka tarima doanna. Ada kekasih Allah. Ide to tu ya tu yasengnge wali, Pak, de to tu ne matanra manengnge de. Ada wali yang disembunyikan itu. Biasa-biasa, tapi setiap malam dia bangun tahajud. Kanja sempajang penninna degaga tau misseng. Iya. Katotu tau iya mena makanja sempajanna kongka mitai. Wah, Allahu Akbar. Wah. Tapi de to gaga ko di. Ina tu ampai makanja sempajang sunnae kokki bola itaro, Pak, kokki bola ijama degaga tau mitai. Kokki masigi e biasa engka mopa pengaruhna. Nah, itu. Usahakan, tapi ya ko de na tulle jama kokki bola tajama memang ko masigi. Pak, ya ko meki tes iteppatta. Ya ko maringang ko masigi na matana ko bola berarti malam-malam mopa. Tapi ya ko meki mita tau mateppa ko kampung ya ko subuh. Lao bani masigi ko subuh. Iya na dua sap tau ko masigi ko subuh berarti dua sap tau makanja teppa. Pak, makkeda Profesor Doktor Hamka, ya ko melo ko mita selleng, ya ko malleppa i tau. Selleng, ya ko meko mita tau mateppa, ya ko subuh. Apalagi makkokko paggolo. Na mega ni mata pala kajena melo nonton paggolo. De na marigaga manontongi paggolo tapi aja tabotori. Pak, iya tu tau boto e de nengka nasalama. Iya. Makkedana diku mo wala, diku matoa bere cocok ni dimu mabbere, tapi nalarang agamae. Pak, iya tu botorangnge, Pak, dega nasesa. Iya ko api manrei bolae, nasesa mo bolangnge. Tapi iya ko abotorang, namo bolangnge luttu to. Makkotia. Jadi upasang memang ni di tomatoakku, pakanjaki bani sempajatta, tapakanjaki rampenna nyawata, aja tasussai padatta rupa tau. Idi ustaz e aja musussai jamaah. Make tamaccarama siapa aja, mappapi ni te natuli maccarama mopa rate-rate. To, makkiro. Bali bola aja musussai bali bolamu, mappuni radio maka raja sadana nami matinro tauwe, bengkele mappangerre-ngerre motoro, mattes motoro, tangasso na tau matinro sideppe bolana. Iye, aja. Iya banna ro tapake, lakkai aja tasussai baineta, isuro maccanne de nele dibalanca, baine aja tasussai lakkaita, makkebbi, makkebbi de dijampangi. Itu oroane nakkobbi na, bahaya tu. Pak makkoti, iya oroane naenre syahwat, nasitengngami otakna makkanre. De meto na normal, Pak. De na normal. Iya. Ini makkunrai tapahangi nakkebbi lakkaita sijaki ha, aja tuli mono. Ha, ya, ya. Nah, itu aja. Iyana tu ampai nappasengeng gurutta. Iya nengka tau melo berhubungan, nappuba passuroangeng makkunrai ja lalung berhubungan. Pak mabbali-bali anakmu atu kongka. Kega yaseng, makkebbi lakkainna naseng peddeng jo lampu ko tu tengnga de pernah talai, peddeng jo. Oh, aja lalo. De to gaga ko e. Yah, niga makkeda gaga. Maega. Aja lalo kakanga jo lakkaikku, engka tu de panan, katu cendele manu. Katu tengnga. Oh, iga papassuroanna. Iya nengka tau makko tu mabbali-bali wija-wijanna matu ko. Aja takkeda magi ji anakku nacai podang ada, polokki tu. Mega bicaranna kongka surong. Pasengi, makanya perempuan itu yang doanya mustajabah. Itu ampai laki-laki serahkan ke istri dia berdoa. Saya itu jarang berdoa, Pak. Selalu titip ke istri dengan mama. Saya kasih ibu, kongka gaga wacinnai, tillau doang. Istri kadang doakan. Anak-anak kadang saya minta didoakan. Karena anak itu wali Allah yang belum punya dosa. Iya, itu gare Soeharto, orang hebat toh, tapi Ibu Tien meninggal, selesai. Habibie orang hebat. Ibu Ainun wafat, selesai. Susilo Bambang Yudhoyono orang hebat. Ibu Ani wafat, selesai. Kehebatan seorang laki-laki bukan karena dia, tapi siapa yang ada di samping. Itu kuncinya. Pejabat yang sukses itu, Pak, bukan karena dia. Ada wanita yang di sisinya. Makanya ko meki mite aroane mabbarakka atutungenna, siapa yang paling tinggi kasih sayangnya ke istri, pasti berkah hidup. Itu kuncinya. Ya nengka aroane tuli paterri bainena, panrasa-rasai bainena, de nulle tuju kongka najama. Makkutia. Itu rahasia kehidupan. Makanya upoda memang, tapakanjaki. Makanya rata-rata kiai itu takut sama istrinya. Ya nanna nak bainena mamekkoni. Kenapa? Karena ada berkah nanti di situ. Apalagi ku Iwati asenna bainena te, bu, pananna. Fatmawati, Sukmawati, Rahmawati, Wati, pacicir mana. Ya nengka lakkai, nengka Wati asenna bainena, sabbarani nannaki gangka mate. De tulle salama. Pa enai Wati, mappangewa mabboko nanre pi na selesai. Iye, makoti tasappani gare. Makkunrai Fatmawati, pananakeng. Sukmawati, pananakeng to. Rahmawati, pacicireng to. Iwati, maladde pa. De to gaga koe. Ah, makanja matoti Wati, alai punggawa. Akkai ketua majelis taklim, pokokna namo aroane nacairi manetto tu. Itu kelebihannya. Pemimpin yang ada Wati ujungnya pasti sukses. Iya. Itu memang wataknya tidak bisa ditundukkan. Karena Wati itu adalah salah satu jin yang tidak bisa ditundukkan. Nama jin. Makanya. Itu engka maneng meto tu tanrana. Mo tu aroane, Pak, nengka tau bukku ingat atau kalasi-lasi. Iya, makkeda tu panrita. Gurutta Mali tu ketu cara mana? Bukku ingatna, mappalisu aninna, lari layawa, damu ya kongka gaga nalekko jamu mario apa nala pe mamatu. Pabbere cikku asenna. Iya. Nengka tau marenni sala-sala, ai mega tau tu akkala-kalasinna. Biasa marenni sala-sala, ya ko jokka irita madenni, ya ko situdangengngi maraja. Tau makketu aja tadangka sibawa nakalasiangngi. Iya. Maguru itu, nengka tau malampe amputuna pacanringeng tu. Aja moga mapparessa. Iya. Paressa gare. Pada mitu makkunrai, nengka makkunrai mompa timur ase najong podangi rahasia. Natala. Aja. Ya ko manipi timur ase na tu magala pojai bali bolana. Iya, itu ulama kita dari dulu itu. Makanya nappa itu nita modele nate kada, oh, makko iya. Makanya ko mammolu ite tu mala tello, tello i gattu yappita makkada de tu ga tello, makanja libunna jimpe maneng, itu simbol manusia. Nappai podattokki iyatu telloe, ko tello iti nabawai tilokko manu'e, narrangi manu'e nabbabbo, de tu nancaji manu, tette mancaji iti, tapi manu'e naccuri. Aga maknana, ya kongka anakmu masalah pendidikan na kokkui bolae, patamai pesantren. Kiai pemerang. Sifatna matu, dia akan mengikuti sifat kiai, bukan sifat orang tuanya. Itu pesan. Kita passikola agama anakta, Bu. Ina de tapassikola agama manrasaki. Megani dui jawi tomatoa makkokkoe napaterri jawi te. Merepa ni kaya talipongi ka, agai doang ustaz, kadaka muduppai ke. Niga memang suro ko makkakeddo. Patami pesantren na magampang. Makkeda maderri baba, cocok ni. Oto kappo memang mi tapatama. Wasa pesantren bengkele. Iya ko oto kappo tabawai pappe patu narewa. Iya ko oto pussu mi tabawai pelmi. Ulokko mi battana anakta, iya ko liwai battana napaddiri sibanna, iga lecce pa tu. Apa bassi kappo memang tapatama. Iya ko mappato memang tapatama, de gapaddiri tu. Tapahang ya? Jadi serahkan ke ulamanya, biarkan dia mendidik. Takzimnya ke guru, itu akan merubah akhlak. Makkotiha, icidimi kuncina kehidupannya, Pak. Tapakanjaki penghargaan lokko indo ambo'ta. Pakanjaki penghargaan lokko indo ambo yang menyerahkan anaknya kepada kita, itu mertua. Pakanjakiwi akhlakta lokko guru-gurutta. Insya Allah mabbarakka tutungetta. Itu saja. Saya bisa berdiri begini hanya karena doa orang tua dan doa para guru. Iya, paddoangenna mi gurutta. Degaga, Pak, iya nangka tau anak pesantren, masuk pole pesantrengnge, na matengnga mabbaine, matengnga mallakkai, de na berhasil, pasti engka masalahna dengan gurunya pada saat dia sekolah. Makkotiha, iya nangka tau masalah siba gurunna, nassu, biasa napatetti wae matanna gurunna nataro macai gurunna, karena akhlaknya dan penghargaannya tidak ada, maka ite matu ko massu pasti manrasa-rasa. Begitu. Magai, Allah sudah jamin orang yang takzim ke gurunya. Ini penting. Makanya aja tamabela mala dasar, Pak. Kemudian, upasengi. Nasaba ini maulid. Iyaro nabitta, Pak, Bu, aganna meta curi. Iya ko meki maccuri sipa-sipa'na nabitta, ina iya tu nabitta de nengka namacai. De nengka. Makkedai gurutta atau panrita, iya ko melo ko mannippi siruntu nabitta 40 essona 40 wenninna aja macai, insya Allah siruntu ko nabitta. Tulle ga perra de tamacai 40 essona? Ha? Yo pui di kapang akka 40 macai sesso. Nataddu anakna nanoko, moto anakna, moto takkajang anakna, nacairi si, moto anakna de napakassingi onrona, macai topa. Nasuro anakna lao dio, nacairi si, pole anakna dio, nappai bangi handukna, macai si. Suro anakna mabbaju-aju, nacairi si, pura baju-aju anakna, onro takkajang, macai si. Nasuro lo manre anakna, macai topa. Pura manre anakna, talabbangi pannena, nacairi si. Melo massikola anakna, melo di, nacairi si. Eto ga. Pole massikola anakna, natadde parabbangi bajunna, macai si. Tudangi anakna manontong, macai, matinro anakna, macai to, iya de ga. Engka metto tau paka 40 macai sesso. De to gaga koe. Aja tamelo masussa. Aja, sabbaraki mendidik anak-anak dengan baik. Didiklah dia dengan hati yang lembut, maka dia akan menghasilkan anak yang lembut. Makkuami tu. Iya. Aja tapanre anu makaleleang. Anu halala e tapanreangangi, tasuro ma bismillah ko memanre, namo minung. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa ninung, nabaca alhamdulillahirabbil alamin, nappa si ma bismillah, nappa minung, nappa si nabaca alhamdulillah, nappa si ma bismillah, nappa minung, nabaca alhamdulillah. Makkoro carana ko to minung supaya tidak melakukan dosa besar. Yo pidi cica mi tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. De nakkoa, iya sunnana minung bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung siteggo, nappa baca alhamdulillah. Ma bismillah siki, nappa si inung, nappa baca alhamdulillah. Ma bismillah siki, nappa inung. Ipattungke matteru iyaro. Itu sunnah supaya kita tidak melakukan dosa besar. Makkomoro bateta minung. Biasa lalo runtu tau minung, Pak. Timunna bakkedo. Kada aga na nabaca ini. Iya. Jadi makkiro, makanya itu sunnah dalam agama itu luar biasa, Pak. Hikmahnya itu. Meloki manre, meki manre bembe, wae nakenna ka takanang ustaz, nakenna ka kolesterol, magampa pabburana. Iyatu bembe pole ko Nuru Muhammad, bere selleng. Podangi pole ko Nuru Muhammad ipancaji, iya pole to ko Nuru Muhammad, tama ko musiruntu mancaji pabbura. Bismillah ki tanre de namereka. Engka tau alergi, alergi udang, tanasungi ura nappa iyatu tabacangi tasuroi manre sambil melihat, de na alergi. Alergi ikan kering, iyatu dipakeang. Iyanatu nakka tau panrita alai pabbura. Itu ilmunya orang tua dulu. Maponco mi tu, bere sellangi banna. Ina tu nakkeda le pabbura. Yo pi di depa ni anre, kolesterol, kakana malasa memang. Itu. Itu coba ni gare, ta tes ni gare. Coba tes itu, de namarigaga tu. Bembe meta, Anda silakan. Saya dapat ijazah langsung itu dari Ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Di Wamena kemarin dikasih ijazah langsung. Kasih tahu ini caranya supaya ijazahnya dia dari Al-Azhar. Jadi ini yang dipakai supaya tidak kena kolesterol kalau makan daging. Tapi harus yakin. Tapi labu bacana to? Makkomi tu tomatoatta jolo nimmauwi agaga ko engka gaga menanre, nimmauwi jolo nabacangi salawa nappa nanre. Nakkeda ale alusu'na monri pi kassara. Ya maneng itu napake. Anak munri to menatu mau taru-taru, iya mininnawi ko makkeda mawari wasa de to. Iya, ite gare tau jangangnge, aga nanre. Anu masalah nak biar tau nalai nanre tapi de nengka mapeddi wettanna. Wae aga ninung, okkomi benrangnge mala wae ninung tapi de nengka marasa makalelleang. Kenapa? Karena dia tidak pernah menghina makanan. Napabbarakka Puang Allah Ta'ala tamekko wettanna. Coba. Pokoknya roba makita, yo pidi satena tena sem. Makeppa je wasala sunana, anu dah makeppa. Wi cappu mili mattodo. Awe. Nggih, tapi dia tu napa tau penrang, kumi rumah ko kumi. Mabelo ko. Ah, iya. Makanya saya kembali tadi, engka motu paddoangenna Bu ko melo jaga lakkai. Aga, bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Baca kepitu, insyaallah. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Baca kepitu ko mangaribi, kepitu ko subuh. De nalai te lakkai te, insyaallah. Iya. Selamat. Waramparang makoto. Tapala moto? Iya, tapakanjaki je servisnya lakkaitta, iya kongkai pole kantoro, langsung tapalio ko poppatta, nappa tasapu-sapu ulunna matinro tu. Apa tinrona lakkai iya ko poppanna bainena, 10 mi menne, pada ko 2 jam mi matinro konro tinro. Itu sudah diteliti. Karena leher ini adalah batang otak. Di sinilah pusat saraf, sedangkan paha perempuan adalah kulit yang paling lembut. Ketika bersentuhan itu diterapi. Iya tosi torone pabburana makkunrai ko arona sebelah kiri. Iya ko masessai makkunrai tapasanre ko arota sebelah kiri, itu rasa sakitnya hilang. Makanya ko engka tau manguriwa meming mana tu ipasanre okko dada sebelah kiri. Supaya rasa sakitnya itu hilang. Mega apa tu aroane manguriwa ni bainena tuli mattole ni. Aroane gimpe tu iya tu. Stres to panasang alena. Deto ga to penra makoro? Ya, alhamdulillah. Iya. Ini penting saya sampaikan. Makanya usahakan taccori Nabitta sipa'na, jangan cepat marah. Kongka gaga tapahangi jolo. Kemudian yang kedua, aga sipa'na Nabitta, kasih sayangnya tinggi. Bayangkan, Pak, cokinna matinro ko wajujunna, nagonci lima wajujunna supaya de noto cokinna. Itu akhlaknya Nabi. Meloi gere agagae, suro tareng matara pisoe supaya de naseddingi ko lai gere. De narasakangi sakitnya. Idi Pu Imang, upasengi. Iya ko meki maggere tataro memani matara pisota. Iya ko makkeda dega bangkukku matara sore masigi e, panitia masigi e melli. Engka motu bangkung ibalu tatta 3 juta lebih. Bangkung paggere 2,5 juta ga. FDIK namanya. Itu napake ara e maggere unta. Banyak dijual itu. FDIK, ada Tramontina, ada FDIK, ada Bohler K-110 Jerman, ada Cap Garpu, banyak. Ada Cap Sushi itu yang Jepang. Mega tu rupanna, tapi yang bagus itu FDIK. Yang dengan Tramontina, yang berhasil. 2 juta lebih, tapi tapake 3 taung de tasai. Ya ko 40 mi saping igere de paniase itu. Dan itu cuma satu kali tarik. Ya ko ipareppamu ini getta menre langsung nadapi bukunna. Itu tajam sekali. Yopi di bangkung, tania bangkung, aga pale perak ya ki dua bangkung. Perak ni itu tania bangkung. Yopi ro bangkung memang to jaji pole paberre. Dan itu zero karbon. Yang begitu kita pakai, Pak. Aja na Pu Imam melli, Pak, ku Pu Imam mapeddi ulu tu. 3,5 juta melli Pu Imam, oh, pajaiwi. Masigi e melliwi, nala inventaris masjid, Pu Imam makkatania, ko tasselle imang paletti bangkung. Begitu. Harus dilengkapi, Pak. Daripada masessa sapingnge, masessa manu'e ko megere, masessa bembe. Itu, idi mato tu masa, iyana tu ampai Nabitta, ko engka cicca, nasuro unu cicca, cicca mi bampa, 150 appalanna. Iya ko dua bampa na mate, 100 mani, mage nasaba sudah menakuti. Tapi Nabitta boleh dibunuh, tapi jangan menyiksa. Maki, pada mi ko mabbaja baleki, idi patasi ko mabbaja baleki, tausahakangi taunui jolo balewe nappa tabajai. Aja ni baja lupa-lupa. Isessa bismillah moki, nappa tabaca salawa, apa de toje tu ni bismillah, ko bale, Pak, de to ni gere balewe. Itu ampai balewe halala bangkainna. Iya ko binatang haram. Apa iya kene meloti igere topa balewe, Pak, manrasi ko meki manre laure. Igere maneng, Pak. Itu nalami de cedde to ni gere balewe. Kemudian Rasulullah itu adalah manusia yang sangat istimewa. Mage, Pak, de metoga jojona. Iyatu Nabitta dega jojona. Apa jingkaringnya sudah diislamkan. Jadi itu ampai Nabitta makkeda, "Nigi-nigi tau mannippi siruntu ya, ya tongeng tu." Karena jin Islam, jin karingku saya sudah Islamkan. Yang kedua itu Nabitta de nengka mangale-ngale. De nengka. Kenapa? Karena itu adalah syaitan yang pengaruhi. Ya nampai tu tokong ka tau massempajang na tuli mangale-ngale, tau de na khusyuk ya. Patanratte nengka tau massempajang. Ai, tau de na khusyuk. Makotiha. Kemudian yang ketiga tu Nabitta, pakkitanna laiyolo siba lao monri pada-pada. Iko makkita laiyoloi pada carana makkita laiyolo lao monri. Itu pandangannya tembus ke belakang. Jadi, iyana tu ampai Nabitta kadang-kadang sempajang nengka tau coro, kiasa coro. Terlambat, yokkoni pintue, naroko Nabitta, nappa sengka tabbere okko olona pintue, nappa roko, nappa roko jokka lokko ro mala sap. Pura mabbere selleng Nabitta, makke Nabitta, "Niga iyaro nak lolo?" Makkeda, "Iya, ya Rasulullah, lebih tahu kak terlambat," makkeda Nabitta, "Dia terlambat." Jadi itu anunya, jadi Nabi melihat, padahal dia menghadap ke depan, karena dia melihat ke belakangnya sempurna. Nappa de tu Nabitta ko giling, de nengka nagiling ulunna, lollo watakkale tapputara. Begitu penghormatannya Nabi kepada orang. Yo pidi giling moki tu makko, giling makko ko Nabitta de, silollo watakkale memang makko giling sebagai penghargaan. Gitu. Kemudian iya tu Nabitta, Pak Bu, iya ko sibawa tau pance e jokka, sitanre. Iya ko tudang sibawa tau matanre, sitanre salengkana. Iya ko jokka sibawa tau matanre, sitanre toi. Jaji de gaga tau hinai tau newa sijokka Nabitta. Karena selalu sama-sama. Nah, itu keistimewaannya Rasulullah. Jadi itu ampai tapegai salawata. Yako massalawa moki lokko Nabitta barakka, Bu. Walengi salawa, pappasempo dalle aga. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. 11 kali. Yako de tulle bacai, tabacai wal lail, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yako macella i matanna so. 7 menne melona tama mangaribi tabaca to pa surah. Magai, pada wae bosie dalle'ta tu naseng to panritata. Itu empat surah dibaca. Apalagi to, wal lail, wasyams, kemudian qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ya kongka anak massikola na iya motu nabaca itu cerdas. Diberikan kecerdasan dari segala arah. Engka maneng motu hikmah nokko agamae, Pak. Iya nengka tau mapeddi lakka, mapeddi uttu, magampang pabburana. Aja natanre oba. Aga pale, iya ko massempajang sunna subuki, alam nasra rakaat pertama, alam tara kaifa rakaat kedua, de nakennai peddi uttu. Iya to tu pabburana. Engka tau maderri mangilu lakka, iya tu tala panguppu ko massempajang sunna subuh. Alam nasra rakaat pertama, alam tara kaifa rakaat kedua. Tapala'mu iyaro to? Maponco'mi, Pak. Iya matotu yala pappalampe sunga. Iya miko pejabat yang ada di kecamatan, yang ada di kabupaten, upasangi alam nasra rakaat pertama, li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Itu pesan Imamul Ghazali. Tidak ada musuhmu yang bisa mencelakaimu. Ya ko engka tau melo pasolangi tidak akan sampai. Jadi alam nasra rakaat pertama, li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Itu sholat sunat subuh. Untuk para pejabat pakai itu. Saya kira iya naupangoloangengngi Bapak Ibu sekalian, lebih nak sejam ceramah. Magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala, saya wasiatkan. Ko de gaga tulle mala ceramaku mappammula pammulana lettu cappa'na, syafaatna tona Nabitta talolong, talellung, kenroi, appa. Sebenarnya banyak, tapi appa napodangi. Yang pertama, iya ko bangi te ammekkoki. Tabaliwi bangi. Nappa massalawa, tabacai doa sesudah asar. Itu Nabi janjikan syafaat. Yang kedua, tabacai dua ayat terakhir Quran Surat Taubah, laqad ja'akum. Surah ke-9 ayat 128, 129. Akkapitu ko subuh, akkapitu ko mangaribi. Insyaallah. Syafaat itu. Yang ketiga, iya ko engka tau mateta, tasuroi paggenne'i 100 tau massempajangi. Nappa tasuro millau doang, itu dijanji syafaat oleh Nabi. Ko genne'i 100 tau massempajangi. Iya. Iya ko demo patullei, assalawaki akka 100 ko wenni Jumat. Nabi juga janjikan syafaat. Iya ko demo patullei iyaro salawat tabanna tapega. Kegana salawat ipake, Ustaz, idi mani bawang, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad atau sallallahu ala Muhammad, idi mani bawang. Iya ko sallallahu ala Muhammad, salawat nuru Muhammad. Iya ko Allahumma sholli ala Muhammad, salawat laku Nabitta. Itu. Jadi idi mani, iya ko pura massempajang parellu biasa makanja ibaca itu sallallahu ala Muhammad, akka 1000, dari ke 200 setiap satu sholat fardu. Tabaca jolo, "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Nappa tabaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." 200, pattungkai setiap waktu sholat. Makanya pas 1000. Ya, ko gennai 1000, insya Allah syafaat itu, Bu. De' topa tu namasussa pappenedding, tuli maringeng pappenedding. Tidak diberikan beban. Iya miko makkada, "We, de' ulle ya Ustaz itu, mareppa ladde' ka, inna a'taina na tabaca." Iya, tapala mo inna a'taina to? Surah Al-Kautsar. Ya, ko de' tapala mate bawang ni. Iya tu. Ya, nangka susah-susah tasaddi, talai panguppu iyaro. Taulangi namo ka pitu, ka 10, insya Allah matenna pappenedding ya. Pak, iya tu patennang ya atinna Nabitta. Ya nengka anak-anak pacai-caira, pattarria tengnga benni iyatu tabacang. Tabaca ko limatta nappa tawarru tapalenna iya ko arona. Insya Allah, sabbara itu. Matenna. Lakkai pacai-cairang iyatu tibacang. Makkeda de' wisseng doang Ustaz, okko bana wae tabacang ka 41 nappa tapinung, insya Allah. Paja pacai-cairang itu. Tapi aja na idi passabari, Pak, mega to tu makkunrai, alena nassabari na pacai-cairang lakkaina. Memang ri lakkainna naseng kami tu nanre ko sukkare, kami tu tenne ko pate tiga panik, ko pacci disse ko kami tu pakkada ko napala maneng. Makkunrai make tu makanja ya lira lo to dan apa to le yase tajeng. Iya, de' to gaga ko to? Mega to ngetu makkunrai makko apa maka kuttu COD maneng men. Mo massanggara de' to nanisseng. Imanre lakkainna naseng, antara jolo anu, cedde, antara, maccanri lakkainna siba kurir, digassuro. De' to gaga koe? Iye, tannasongengngi lakkaitta. Apalagi ko ciaki ko mabbaine lakkaitta, engka pabburana. Iya ko subuh Jumat pertama setiap bulan, akkibuarengngi wae pella. Taadu mengikuti arah tawa, bacangi inna anzalnahu. Nappa tattettuka siolo ko tengnga ro tapake maggaru, tabacangi inna a'taina, pajapi maccenne wae, nappa takka. Talingi lakkaitta minungngi, nappa sesanna tino cedde. Tabacangi inna a'taina, mesti ka sesanna inung. De' nulle mabbaine we tu oroane, ko iya tu napake baine. Makanya di oroane upagguruki, iya ko subuh Juma'i tacappuri kopitta. Insya Allah selamat. Khairul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.